Jadi intinya ini panci sing kagum magician ini lebih bagus ya pak ya dibuat di penggorengan ya. Iya. Berarti ini rusak aja dibuang ya pak. Soalnya gondok ini kondisi kerusak tak buang. Yang mana mana ya naik ditemu saja ya pak ya. <laughs> Berarti ini kelebihannya tebel nih pak. Tebal. Oh. Nah saya malah tuku dewi yang gondengan malah tipis pak. Tipis ya. Pintar Pak Jenderal Tumbasrian yang tipis nih kok. Tidak ya, Tipis ya, wes tidak. Hmm. Sebenarnya kawanan ini bisa sampai 100 ya, seperti 60-60 ya mungkin ya, ya? aslinya ya. Lurah aslinya ya orang, ada orang. Iya benar-benar, ini, ini, ini. Tidak tetap ya, Terkuat, oke. tapi boleh ya kuat tayang, ya Pak. Ya, padahal ada negasi tapi kuat bisa jenggu. Tidak teriak ya Pak ya, kita lihat ya. Hmm, sate men parke nganu barang ya kompor aku lagi nembe ngerti iki. Mertian dise nggo kok gak ta buang kae. Senemu ya seneng yae.